Agua de manantial que calma mi sed, pan que sacia el hambre de mi alma, manto que cubre a todo mi ser. Es la luz de mi amanecer, alma en la tempestad, que limpia mi ser. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, fuego de libertad. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, fuego de libertad. El volumen, Benjito. Octopad no se escucha. Muy bajo está el... Ya. Muy buenos días, hermanos. Dios nos permite una mañana más para poder escuchar la palabra y realmente el poder alimentar el espíritu para avanzar con un corazón firme y agradecido, porque solamente por Jesucristo hemos hallado esa salvación, esa redención, la cual Él nos ha dado por su sangre preciosa, la cual Él derramó en la cruz, dándonos así la salvación. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario bautista el himno número 20. Himno número 20, Cuán grande es Él. Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, mi corazón entona la canción: Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción: Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción: Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción: Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió, por mí murió. Mi corazón entona la canción: Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción: Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción: Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción: Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Este tiempo después del campamento, realmente muchos hermanos se han vuelto a conectar a la iglesia. Y realmente Dios nos muestra cuán grande es su amor por nosotros, así dándonos una nueva esperanza para poder avanzar solamente por el Evangelio. En Sucre, en el Bicentenario, tuvimos un campamento, un encuentro mundial, donde muchos participaron, nos hemos reencontrado así también con los hermanos. Por eso un tiempo muy hermoso el cual pasamos. Y en este tiempo también el poder asistir a la iglesia para poder escuchar el evangelio, para poder escuchar la palabra, es muy bueno para nuestro corazón. Unidos por el evangelio, unidos por Jesucristo. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 500. Himno 500, En presencia estar de Cristo. En presencia estar de Cristo, ver su rostro, ¿qué será? Cuando al fin en pleno gozo mi alma le contemplará. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Solo tras oscuro velo hoy lo puedo aquí mirar. Mas pronto viene el día que su gloria ha de mostrar. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cuánto gozo habrá con Cristo cuando no haya más dolor. Cuando cesen los peligros y ya estemos en su amor. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cara a cara, cuán glorioso ha de ser así vivir. Ver el rostro de quien quiso nuevas almas redimir. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cara a cara podremos verle, los que son sus hijos. Así como un padre ve a su hijo y lo mima y lo tiene entre sus brazos, así también nos tiene Dios en su regazo. Él nos tiene presente en todo momento. Por eso, ante cualquier situación, acudir hacia el Padre es muy necesario. Viendo la cruz, podemos conectarnos nuevamente con Él, porque por Él, por Jesucristo, nosotros somos justos, somos santos y somos perfectos, solamente por la muerte y la redención que Él nos ha dado. Hemos sido comprados por la sangre de nuestro Señor. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 222. Himno 222, Maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta. Maravilla, aurora que vi. Maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. El amor de Jesucristo es maravilloso para con nosotros. En todo momento nos permite ver su gloria, su gracia. Y muchos pueden conectarse solamente creyendo en Él, de que Jesucristo ha muerto por nuestros pecados. Así también se llevó, ¿no?, el campamento de inglés, y también muchos jóvenes de la UMSA, de diferentes carreras participaron. Y ahí pudieron compartir los jóvenes con un solo corazón, avanzando solamente por el Evangelio. Y Dios permite de esa manera para que así también todos podamos recibir de esa gracia. Por eso, muy importante el traer un invitado para que pueda conocer, para que pueda experimentar este mundo, el cual Dios nos tiene para nosotros. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 460. Himno 460, Porque Él vive. Dios nos envió a su Hijo Cristo, Él es salud, paz y perdón. Vivió y murió por mi pecado, vacía está la tumba porque Él triunfó, porque Él vive, triunfaré mañana, porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Grato es tener a un tierno niño, tocar su piel, gozo nos da, pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está. Porque Él vive, triunfaré mañana, porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Yo sé que un día el río cruzaré, con el dolor batallaré. Y al ver la vida triunfando invicta, veré gloriosas luces y veré al Rey. Porque Él vive, triunfaré mañana, porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. La vida vale más y más solo por Él, porque Él vive, porque Él vive dentro de nuestros corazones. Realmente podemos tener la vida verdadera, el amor, la paz, la paciencia, la cual Él nos quiere dar. Solamente debemos conectarnos más y más a Él para que Él pueda hacer su obra para con nosotros y darnos aquello que Él nos quiere dar, aquello que a Él le sobra, que es su amor verdadero. También así mandamos saludos a los hermanos que se van sintonizando mediante las redes sociales, mediante Facebook, YouTube. También podemos colocar para buscar en el Misión Buenas Nuevas Bolivia, Misión Buenas Nuevas La Paz. Y escuchando el Evangelio también podemos compartir con otros. Y también podemos escuchar mediante Radio Jerusalén, la emisora, la cual está las 24 horas del día con nosotros. escuchando la palabra también de los siervos de diferentes países, pero más aún conectándonos con su evangelio tan precioso, el cual Dios nos quiere dar. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 170. Himno 170, ¿Quieres ser salvo de toda maldad? ¿Quieres ser salvo de toda maldad? Tan solo hay poder en mi Jesús. ¿Quieres vivir y gozar santidad? Tan solo hay poder en Jesús. Hay poder, sí. Por el amor que Jesucristo tiene hacia nosotros, compartiendo todos en unidad como una familia. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 264. Himno 264, Cerca, más cerca. Cerca, más cerca, oh Dios, de ti. Cerca yo quiero mi vida llevar. Cerca, más cerca, ti, cerca tu gracia que puede salvar. Cerca tu gracia que puede salvar. Cerca, más cerca, cuál pobre soy. Nada, Señor, yo te puedo ofrecer. Libremente puede pasar para dar su testimonio como Dios. Y también ya todos han ido a Sucre, ¿no? Al participar Encuentro Mundial. Entonces, ya todos, cada uno, Dios le ha dado testimonio y también cómo Dios trabajó. Y también esta vez visitó este Pastor Oxupaq, nuestro fundador de la misión, y también escuchando su mensaje, y así con todo corazón compartía, ¿no? Entonces, y también han participado casi 600 voluntarios jóvenes de nivel nacional. Por eso, así también, ¿no? Podíamos ver y una parte parecía imposible, pero como Dios ha trabajado a través de sus siervos que nos ha dado la promesa y Dios mismo cumplió toda voluntad y toda promesa. Por eso, libremente puede pasar entre hermanos para testificar. Buenos días, hermanos. Bueno, mi nombre es Daniela, para todos los que no me conocen. Yo he estado formando parte de la iglesia del centro con el pastor Esteban. Y bueno, la verdad me siento muy agradecida por este tiempo que Dios trabajó en mi vida. Y bueno, el año pasado, 2024, iniciando el año, mi corazón tenía mucho miedo de iniciar porque decía: "¿Cómo Dios va a trabajar este año en mi vida? ¿Qué plan tiene para mi vida?". Y bueno, yo, varios de ustedes saben que yo viví en la iglesia, ¿no? Entonces, siempre fue eso del sentido económico, ¿no? ¿Quién, de dónde, cómo voy a sustentarme? Estoy terminando lo que es la universidad y necesito dinero, pero la verdad que Dios trabajó fielmente en mi vida, ¿no? Y bueno, preparando el campamento, como mencionaba el pastor, ¿no? Se unieron muchos voluntarios, y bueno, teníamos ese corazón también al inicio de que los voluntarios se puedan unir, que puedan escuchar el evangelio. Y yo también fui producto de alguien que me compartió a través de IYF, no llegué por la iglesia, ¿no? Y recordaba ese tiempo de cómo yo llegué, quienes trabajaron para mí. Y con ese mismo corazón de agradecimiento podíamos compartir con los voluntarios, ¿no? Como que retribuyendo lo que alguien hizo algún día por mí. Entonces, con ese corazón aún teníamos dificultad, pero veíamos cada joven que se unía a nosotros, cada uno venía y podíamos ver solamente que es la gracia de Dios, ¿no? Porque aún haga un buen trabajo o mal, pero el final, quién tiene que ordenar o quién tiene que hacer para nuestra vida es Dios. Pasando el tiempo, bueno, nosotros preparamos, no sé si ustedes vieron el campamento, la exhibición cultural. La mayoría de las cosas hicimos en la iglesia del centro con los voluntarios. Y bueno, yo decía, ¿no? Le decía al pastor Andrés: "Pastor Andrés, ¿quién está preparando? Todavía no hay, hay que preparar". Entonces, como habían los voluntarios, entonces decidimos preparar el centro. Y cada vez que pasaba el tiempo, era muy ajetreador para los voluntarios, pues estábamos trabajando allá. Y algún tiempo yo en mi corazón tomé como que los voluntarios tienen que hacer o los voluntarios tienen que recibir la palabra, pero conversando con los hermanos, siempre me sacaban de mi, puedo decir, de mi pensamiento, porque me decían: "Al final eso no es tuyo, al final no, eso que un voluntario escuche la palabra, no, eso no es tu trabajo, es el trabajo de Dios. ¿Y para qué quieres agarrar algo que no es tuyo?", ¿no? Entonces, con ese corazón podía descansar y podíamos avanzar, ¿no? Y durante el campamento casi no tuve mucho tiempo de escuchar la palabra, que estaba en oficina también, y también en el área de exposición cultural. Pero sí, el pastor, yo escuché una parte que él dijo que los que esperan en Jehová tendrán nuevas fuerzas. Siempre ha sido mi promesa para mi vida, pero nuevamente el pastor estaba mencionando eso, ¿no? Que los jóvenes vivan felices, que los jóvenes sean líderes de este país, que esperen en Jehová todas las cosas Dios les va a dar. Entonces, los que esperan en Jehová tendrán nuevas fuerzas. Entonces, yo siempre recuerdo esa palabra, siempre dice: "Estoy cansada, pero espero en Jehová, me dará nueva fuerza". Entonces, puedo avanzar con otro corazón anunciando el evangelio. Y bueno, y también vino el pastor Terry de Estados Unidos por el campamento en inglés, no sé, varios de ustedes supieron de eso. Se llevó a cabo en La Paz y también tuve la oportunidad de participar allá y apoyar al grupo de los profesores también haciendo traducción. Y es como que salir de tu límite, ¿no? Yo siempre decía: "Ay, no, es difícil para mí traducir", pero también Dios me daba la gracia, ¿no? Para poder ayudar y para poder servir. Y una cosa del pastor, bueno, después de este hubo en Argentina, ¿no? El campamento, y también tuve la gracia de viajar allá por algunos problemas del Pastor Terry, le llevé algunas cosas, pero a la Misericordia quiero y no sacrificio, porque no he venido a llamar a justos, sino a pecadores al arrepentimiento. Realmente no me siento que haya pasado mucho tiempo, ¿no? Y estoy de verdad muy agradecida a la iglesia, al corazón de todos ustedes, ¿no? Por haber recibido a mi familia durante este tiempo. Sé que Dios me permitió un buen tiempo estando acá. He recibido el amor de cada uno de los hermanos, he recibido el favor y la misericordia. De la misma manera, Dios también tocaba el corazón de cada uno de ustedes para caminar aún en las dificultades, en las carencias de nuestra iglesia. Pero hemos visto siempre al final cómo Dios se manifestaba, ¿no? Entonces, estoy de verdad muy feliz. No me siento que es un adiós. No sé por qué mi corazón siente que es mi familia, ¿no? Por eso, como es mi segunda casa, ¿sí, no? Entonces, en este tiempo Dios me permite para volver a la iglesia de Perú. Yo También siento, ¿no? Ese también es mi casa. De verdad, ¿no? Me ha faltado mucho, creo que no hice nada. Antes, al contrario, he recibido el corazón de todos. He visto cómo Dios a través de cada uno me ha enseñado. Estoy muy agradecida y no puedo expresar todo, pero gracias, ¿no? Gracias, mi familia está muy contenta, mis hijos también están muy felices y sean bienvenidos en Perú. Tienen un lugar allá, también es su casa, ¿no? Yo, de verdad, así como ustedes me recibieron acá, yo también con todo corazón voy a recibir como la familia que son para mí. Muchas gracias. Muchas gracias. Ahora vamos a escuchar presentación de hermano Oscar Calderón y quiere cantar las canciones para despedir a familia de pastor William Escobar. Bueno, vamos a recibir con fuerte aplauso. Muy buenos días, pastores, hermanos y hermanas. Me gozo delante del Señor junto con ustedes en su presencia, porque sabemos ciertamente que Él está aquí con nosotros. Amén. Yo también quise participar en este acto tan inolvidable de la despedida de nuestros pastores. Es verdad que lo vamos a extrañar, pero como él manifestó en el anterior culto, no se está yendo para siempre, ¿no? Un día volverá o nosotros iremos allá también. Esta canción dice: "El misionero que anda en tierras lejanas". Y la segunda interpretación es: "Encontré un amigo, Jesús, quien me hizo muy feliz". Misionero que anda por las tierras lejanas, ignorado por muchos, olvidado por tantos, pero no por Jesús. Misionero predica con valor y confianza que Jesús va contigo, dándote fe y abrigo y la victoria hasta el fin. Misionero, en mi canto hoy me acuerdo de ti. Te dijiste a mí no por decirle a él sí. Y te por llevar la palabra a las tierras lejanas. Misionero, en mi canto hoy me acuerdo de ti. Te dijiste a mí no por decirle a él sí. Y viniste de muy lejos, no te importó sufrir. Pastor Guya, hay un pueblo que ora por ti. Misionero que anda por las tierras lejanas, olvidado por muchos, ignorado por tantos, pero no por Jesús. Misionero predica con valor y confianza que Jesús va contigo, dándote fe y abrigo y la victoria hasta el fin. Misionero, en mi canto hoy me acuerdo de ti. Te dijiste a mí no por decirle a él sí. Y viniste de muy lejos, no te importó sufrir. Por traer la palabra a la feligresía. Pastor Guya, en mi canto hoy me acuerdo de ti. Te dijiste a mí no por decirle a Jesús sí. Y viniste de muy lejos, no te importó sufrir. Pastor Guya, hay un pueblo que ora por ti. Ayer le dije adiós a mi vida pasada. Ayer le dije adiós al pecado que mi vida agobiaba. Y es que hoy encontré un amigo fiel, Jesús llegó a mí y me llenó con su poder. Ayer le dije adiós al amor pasajero y di la bienvenida al amor verdadero. Y es que hoy encontré mi Salvador. Jesús llegó a mí y me llenó con su amor. Jesús secó mis lágrimas, me dio lo que anhelaba. Quitó la soledad y ahora es Él quien me acompaña. Hizo brillar su luz y huyó de mí la oscuridad. Y ahora soy feliz cantando de su amor y de su paz. Y ahora soy feliz cantando de su amor y de su paz. Ayer le dije adiós al amor pasajero y di la bienvenida al amor verdadero. Y es que hoy encontré mi Salvador. Jesús llegó a mí y me llenó con su amor. Jesús secó mis lágrimas, me dio lo que anhelaba. Quitó la soledad y ahora es Él quien me acompaña. Hizo brillar su luz y huyó de mí la oscuridad. Y ahora soy feliz cantando de su amor y de su paz. Y ahora soy feliz cantando de su amor y de su paz. Muchas gracias. Muchas gracias. Ahora sigue, vamos a invitar al grupo folclórico y vamos a recibir con fuerte aplauso. Sí, buen día, hermanos y hermanas. Sí, estamos muy agradecidos por haber tenido a nuestro siervo, Pastor William y misionera Elizabeth, ¿no? Muchos años nos acompañaron, nos enseñaron a vivir sobre la vida de la fe y muchas cosas, enseñanzas para nuestra vida. También nosotros hallamos la gracia, ¿no?, de tocar en muchas ocasiones, aún siendo peor que polvo de la tierra, ¿no? Hemos tocado, hemos hallado la gracia y ahora vamos a presentar este tema y vamos a aplaudir y vamos a cantar juntos al Señor. Se titula Despierta. Es un nuevo día, Jesús llama a tu puerta, abre tu corazón, hermano, dame tu mano, unidos en Cristo, vamos a caminar. Seguirte a ti, mi Salvador. Tú eres el alfarero, yo soy barro en tus manos. La luz de mi camino, creador de cielo y tierra. Pueblo que te alaba, charango, guitarra, somos para Cristo. Despierta, este nuevo día, Jesús llama a tu puerta, abre tu corazón, hermano, dame tu mano, unidos en Cristo, vamos a caminar. Seguirte a ti, Salvador. Tú eres el alfarero, yo soy barro en tus manos. La luz de mi camino, creador de cielo y tierra. El pueblo que te alaba, charango, guitarra, somos para Cristo. Estamos muy agradecidos realmente tanto a Dios como a los ministros que Dios nos ha permitido en este tiempo aquí en la iglesia Palma Verde. De verdad, nosotros como grupo jamás pensábamos poder alabar a Dios. Realmente cada uno de nosotros teniendo diferentes corazones, teniendo diferente punto de vista. De verdad, solamente escuchando al siervo podíamos unir el corazón así. Realmente agradecemos mucho tanto a Dios, tanto a los ministros que de verdad, teniendo ellos mucha paciencia, nos han podido dirigir así durante todo ese tiempo. De verdad, aún nosotros como el grupo folclórico nos sentíamos muy agradecidos así porque solamente recibiendo la guía podíamos unirnos también, solamente recibiendo la guía de verdad podíamos como ser instrumentos así para poder anunciar el evangelio. Realmente estamos muy agradecidos porque ellos siempre quisieron que nosotros tengamos una vida digna así, de que nosotros podamos tener como una vida mucho más feliz así. Y realmente nosotros también hemos preparado este tema así que se llama En Bolivia, porque también queremos, ¿no?, que ellos, que Bolivia también sea parte de su corazón hasta que ellos partan de este mundo así. Entonces vamos a cantarles el tema En Bolivia se adora. Con sus ritmos, con sus cantos, Bolivia es pueblo de Dios. Le alabamos, le exaltamos, su nombre glorificamos. A Jesús le proclamamos, Bolivia es pueblo de Dios. Aleluya. Juntos. Aleluya. Aleluya. Señor mío. Aleluya, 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 Señor mío. Mi pueblo es un pueblo de oración. Cántico nuevo de ofrenda al Señor. Mi pueblo es un pueblo vencedor. Por la preciosa sangre de Jesús. Aleluya, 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 Señor mío. De los señores, con sus ritmos, con sus cantos, Bolivia es pueblo de Dios. Le alabamos, le exaltamos, su nombre glorificamos. A Jesús le proclamamos, Bolivia es pueblo de Dios. Aleluya, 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 Señor mío. Aleluya, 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 Señor mío. Aleluya, juntos. Aleluya, aleluya. No los escucho. Señor mío. De nuevo, juntos. Aleluya, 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 Señor mío. Muchas gracias. Sí, ya, sí, ya. Ya tenemos que seguir. Ya podíamos sentir mucho cariño de los hermanos que siguen, quieren, ¿no? Quieren cantar hasta tarde, pero ya tenemos que avanzar con el programa. Ahora vamos a escuchar el testimonio de Pastor William Escobar, que durante 5 años, como Dios ha trabajado en su vida y también aquí con los hermanos en la iglesia de Palma Verde. Vamos a recibir con fuerte aplauso. Buenos días, hermanos. Bueno, muchas gracias. Dios nos permitió bastante gracia de Dios en este lugar. ¿Y qué podemos llevar, no? Solamente el testimonio de la obra de Dios que nos ha dado la vida, nos ha dado la salud, nos ha permitido muchas puertas abiertas, el corazón, ¿no?, de los hermanos, también la gracia, ¿no?, de caminar juntos, ¿no?, con todos ustedes. Y no sabíamos que un día Dios nos permite también así, ¿no?, despedirnos. Varias veces hemos organizado el servicio, el culto, Pero no me imaginaba que yo un día ya voy a ser visitante de la iglesia de Palma Verde, ¿no? Ahora ya me siento visitante. Sí, pero yo agradezco al Señor por muchas cosas que nos permitió aprender, ¿no? Aquí en la iglesia, con los hermanos. Bueno, ¿qué más puedo decir, no? Hay muchas cosas por delante que faltan avanzar, faltan echar el corazón, pero hasta donde el Señor nos ha permitido, hemos podido avanzar, ¿sí? Yo creo que ahora en este tiempo es un tiempo especial, como dice la Biblia en el libro de Eclesiastés, que Dios hace todas las cosas hermosas en su tiempo, ¿cierto? Eclesiastés capítulo 3, versículo 11, dice: "Dios hizo todo hermoso en su tiempo y ha puesto eternidad en el corazón del hombre, sin que el hombre alcance a entender, ¿no?, las cosas que Dios ha hecho". Aún nosotros no podemos entender todo, Dios hizo así. Entonces nosotros queremos tener esa vista, ese corazón que Dios nos hace así y que este es el tiempo de Dios. Amén. Yo también agradezco al Señor, a todos ustedes, por acompañarnos, por servirnos. Yo al principio pensaba: "Ah, yo vine a servir", pero no es así, ¿no? Yo recibí el corazón de ustedes, recibí el servicio de ustedes, recibí el amor de Dios en ustedes y de eso yo me voy, ¿no?, con agradecimiento delante del Señor. Igual estoy yendo a la iglesia de Lima, ¿no? Lo mismo también, a servir al Señor. Y igual también ya les doy la bienvenida, ¿no? Que vengan a Lima, tendremos muchos eventos, muchos campamentos. Continuamos, ¿no? El propósito es anunciar el Evangelio. Hay trabajo, ¿no?, de la iglesia de Palma Verde, porque nosotros como iglesia Palma Verde estábamos yendo a predicar a Trinidad, a San Ramón, entonces yo creo que la iglesia de Palma Verde tiene, ¿no?, el corazón de Dios, tiene la capacidad para cubrir muchas áreas anunciando el Evangelio. Amén, hermanos. Entonces, yo cuando otra vez visite, yo quiero ver, quiero escuchar que más ciudades están siendo alcanzadas con el Evangelio en Bolivia. Tal vez no pudimos, ¿no?, lograr muchas cosas, pero en el tiempo que el Señor nos permita, se va a lograr. Bueno, muchas gracias. Son 5 años de mucho agradecimiento, hermano. Muchas gracias. Muchas gracias a Pastor William y Pastora Elizabeth, a su familia. Antes de escuchar la prédica, vamos a invitar a última presentación, Coro Esperanza. Vamos a recibir con fuerte aplauso. Muchas gracias por las alabanzas. Ahora es el tiempo más importante. Vamos a invitar al pastor Andrés Lim de La Paz. Que recibamos con fuerte aplauso. Sí, buenos días, hermanas y hermanos. Sí, mucho tiempo, ¿no? Sí, esta mañana muy especial. Sí, despidiendo nuestro pastor, pastor William, su familia. Sí, usted quiere llorar, llore, ¿sí? No se preocupa. Alguien dice, teniendo varón, no, soy varón. Jumanakaxa jachapxasma munapxsta ukaxa. Pastor William juparuwa jichhasti aski uta sarawi churxañäni aka Bolivia markan, jupa qamaruwayi. Aka alwatax nayraqataxa ist'apxañäniwa arunak. Biblian Romanos thaqt'asipxama. Romanos capítulo 3. Romanos capítulo 3. Yatiraktanwa ley yatichirin, ley khitinakatixa, uka leyinkapki ukanakaxa parli. Romanos capítulo 3, versículo 19 ukawjata. Yatiraktanwa leyixa khitinakatixa uka leyinkapki ukanakaruxa parli taqpachani amuyapxañapataki. Ukhamata taqi jakiri jaqinakaxa Diosan maldicionaparu puripxañapataki. Chiqpachansa, janiw khitisa uka leyirjamaxa sarnaqatapa laykuxa Diosana nayraqatapanxa katuqapkaniti. Uka leyisti jiwasanakana juchanïtasa uñjayañatakiwa. Ukampis jichhaxa ley maysaru apanukusaxa, yattanwa kunjamtixa Diosaxa jiwasanakaruxa aski jaqita katuqkistu ukxa. Ukasti yatiwa leyina yatichäwipaxa tuqi ukhamaraki profetanak tuqi, Diosan kunjamatixa jiwasanakaruxa aski jaqita katuqkistaspasa uka Jesucristona jiwasa iyawsatas laykukiwa, janirakiwa yaqhañasa utjkiti, ukatsti taqini jucha luratap laykuwa Diosampix janiw katuqatäpkiti, ukampis Diosaxa jupana jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakarux qhispiyarakistu. Diosasti Jesucristoruwa juchan pagupxa uchi, jupan jiwawipa layku qhispiyasiñaxa utjatapata jiwasampi tuqi taqi akanakasti lurasiwa jupan llamp'u chuymapaxa uñjatäñapataki, nayra juchanakas perdonañapatxa. Lurasirakiwa jiwasanakaru uñacht'ayañataki jupaxa chiqpachätapa, jichhasti pachpakiskiwa. Khitinakatixa Jesucristoru iyawski ukanakaxa, jupampiñataki katuqasinxa, ukhamapsti kawkïrikisa jach'a jach'a tukusaxa tukuqiwa. Ukhamawa jumanakaxa Pastor Williampi sarnaqawaptaxa, utjarakitanawa jachañ urasa, laruñ urasa, Pastor William juparuxa Diosaxa walipuniwa, juparuxa apnaqt'awarakix ch'amapampixa. Jupaxa qharüru sarawayxani aviona Lima tuqiru. Familianakapa inas taqinixa arunt'añ munaptaxa. Akankapxiwa. Walikixaya, familiaparus arunt'apxam, jumanakax t'aqllirt'apxam, Pastor William y familiapampacharu. Yuspagara jilatanaka. Yuspagara jilatanaka, familiaxasa wali kusisitaw, jumarakar Diospagar sikxatt'araki, munasiñapsa ukhamaraki jupax uñjawayi. Jumanakampi chikt'ata irnaqawaytana Tatitutaki, utjawinakamansa. Kunaymani kunjamaru Tatitux yatichkistu ukhamaru luraraktan. Jumanakatakisti wali suma tantacht'aw lugaraw ukhama nanakaxa sapta. Taqikunasa machaqar tukt juk'ampi jichhasa sarantasipkakim juk'amp machaq yänakamp lurapxam. Mana khititixa purt'ankan ukanakaxa wali suma k'uchikiw jikxatasipxani. Juk'ampiwa faltaski. Tatitusti wakt'ayaskaniwa. Amén. Esposaxa, pä wawaxa, nanakaxa kusisatäptwa, jumanakarus Diospagarapxaraksmawa. Aka, jumarakux Diospagarapxsmawa, aka ujana qamanuqawapta, Tatitun arunakap qhanachas. Yaqhipanakaruxa mayipxaraksmaw p'amp'achäwi, inas jan walinaksa sawaraksta, taqi mayniru p'amp'acht'apxita sapxaraksmaxa. Evangelio tuqi Tatitutaki irnaqawaytanxa. Amén. Tatitux khititixa aptki chuymapar uskti, Tatitun arunak qhanañchañatakixa, Tatitun voluntadapx lurañasaw sapa maynixa. Tatituxa kawkhan uywasiwapxitu, Diospagara jumanakaruxa, nanakax visitt'iri jutapxäwa, jumasti jutapxarakïtaw visitt'irixa. Tatitun thakhipanxa saraskakiñäni. Janiw naxa iglesiaxa apanukupti, ni misions apanukupkti, jan ukasti cambiasisiptwa, mä markat mä markaru ukakiwa. Tatituna instrumentopäptwa nanakaxa. Tatituna munasiñapat Santa Cruz markana irnaqawaptxa. Ukhamaw Diospagarapxsma. Jumanakaruxa Diospagarapxsmawa. Taqi chuymaxampiwa Diospagarapxsma. Nanakaxa Santa Cruz markana, Tatitan yatichäwipampi irnaqataskänxa. Bolivia markana. Diospagarapxsmawa. Jumanakas ukhamaraki. Jumanak Jumanakarusa Dios pagarapxsmawa. Wali jisk'aki, wali wawakiw akar purt'anta, akanaw jilsuwayta, jumanakampi chikt'ata, jumanakax wali sum katuqt'awapxistaxa. Taqi kawkhaniti akankapt'anchti jikxatt'asip jumanakaru Dios pagarapxsma. Niyawa jikthaptarakiñäni taqi maynimpi. Nayaxa wal chuym ch'allxtayasta, akat sarxaw uka yatinuqtawaxatätwa. Naxa wawatpach akan jilsuwaytxa. Dios pagarapxsmawa. Taykaxampi, awkixampi, jumanakarusa. Jumanakana chuymanakapa katuqawaytxa. Ukhamarakiwa, Dios pagarapxaraksmawa taqi chuymaxampi, Dios pagara sasina. Familiaxa ukhamawa. Wali, wali kusiskañawa jupanakaruxa. En cuantoxa wali profesionalaskpansa, utaniskpasa, autoniskpasa, wali qullqiniskpasa, janiw ukaxa kunäkisa. Tatitun evangeliopa jiwasax yattanxa, ukaw juk'amp sumax taqi qamirkankañat sipansa. Arumkamaw wawaxas a vecesaxa internet apnaqixa amigonakani, iglesianxa amigonakaniwa. Yuqapaxa Jabes jupasti wali Tatitun arunakapa qhanañchiri tukt'ayarakpan Tatituxa. Juk'ampi ch'amampi jupax ukhamaraki, taykapasa, awkipasa, Tatitun sirvirinakapawa. Jiwasaxa juk'amp yaticht'askakiñäni wawanakaruxa Tatitu arktañapataki. A veces utjarakiwa kuna ch'axwañanakaxa, janiw ukax kunäkisa. A veces colerasiñas, uñch'uksiñanaks utjarakiwa, pero ukatxa evangelio taypinxa jiltaskañasakiw jiwasaxa. Taqi maynisa, ukhama lup'iwinakasasa mayjawa, pero Diosan lup'iwipasti mayarakiwa. Aka Santa Cruz markankayätu jisk'itakïnwa, ukat umasa wal awasiru purin umasa warasiskirin. Jichhaxa, walpuni jiltawaraki, wali jach'äxiwa, wali suma q'umitäxiwa. Mä siervo akar jutawayi, ukat jupawa, jupaxa wakt'ayway taqi kunsa. Awisaxa llakt'asiñjamapi sarxayasipanx. Juk'ampi, juk'ampi jupax jiltarakïn. Awisaxa llakt'asiñjamapi sarxayasipanx. Pastor William, familiapampi. Ukat utjistuwa mä jach'a familia. Perú tuqinsa ukhamaraki. Janti Perúankañ munktax, jumax utjasma akawjaru. Waljaniwa suyt'asipkaraktamxa, nayaxa Dios pagan. Liyt'atan jiwasaxa. Tatitu wakt'ayawayi, akha suma lurt'awayaraki. Kunapachati amtasta ukaxa. Janiw utjkanti kunasa. Janiw ukhamäkanti, jichhaxa wali sumäxiwa. Chiqpach akar purinipkta ukaxa, janiw kunska aliq ch'usapampakïnwa. Ukatxa sapüruwa nayr ch'imthapiñ munayäta, janiw uwijañ munkayätti. Janiw akan kunas utjkänti. Jumanak qhipanxa, cancha utjkixa. Ukatxa 70 volquet laq'apanipxi, ukaruw phuqhantapxänxa, ukampiwa chiqacht'apxayäta pampxa. Cancha jumanaka munaptaxaya. Ukatxa utjän mä tractora, laq' apsuri, chiqachiri. Ukatxa nanakxa, ukha sumasti sasa wal kusisipxayäta. Janipi nayraxa ukham p'iyakïnwa. Ukat akan may thayax tayt'anixa laq'aki uchjutaski, jani pasto utjkänti. Laq'akapakïnwa. Ukatxa manq'arus q'ala laq'ax willintanxa, manq' manq'at ukaxa, ch'allak manq'xayäta. Ukhamaw akanxa sarnaqawaytxa, wal ch'amañcht'asiwaytanxa, trabajiñataki. Ukatxa, janiw baños utjkänti. Ukatxa, jumaxa lampa apañamäna, ukat ukaru imxataniñamänxa. Ukax abono tukt'xäna. Ukatxa laq'amp imxatañän taqikunasa. Ukanak amtasaxa, wal nanakaxa ch'amañcht'asiyätanxa, ukanak amthapisaxa, ukatxa, ukat uk uñjasaxa, ukat akar purt'asaxa, naxa, janiw, ni puedxti, ch'amaxiw sayät nayaxa, qullqi, ukatxa materialanaka, jaqi, trabajirinak jan utjkänti, jani ch'amas jiwt'asiñjamänwa, nayaxa tijawayxañ munayätxa. Ampar aytawañ munxayätxa. Tatituru Dios pagartanxa, jupawa ch'am churistanxa. Diosax utjapunïnwa. Uka qhispiyat jaqinakätanwa. Nanaks parltanxa, Diosa awkixax naxa, Diosan wawapat saxa. Ukatxa, jiwasakiw awisax ch'am tukt'añ muntanxa. Awisax Tatiturus awisax maysar apan ukhamaxipi. An cuando na pastoraksa nakipi lup'xaraktxa. Kunapachatixa, naxa jikxat ukaxa. Ukat nayaxa ukham sarasaxa, ukhaw killt'asisktxa. Janiw puedti, janijamaki amuyt'askti, jan amuyt'asiraqjamätwa sasa. Naya ukham arsta, ukham parlarakta. Kunatsa khayax yanapachistu, sispacha. Kunatsa naya jan kipak lup'apacha, ukhamanak parltxa. Ukatsti. Ukat awisax jani puedti sañaw utji. Ukatxa amtastanwa. Kunapachatix ukhaki amthapistaxa nicha. Kunas amthapistaxa. Awkiparut amtasta, awkimaruti. Kuns jumax amthapistaxa. Diosaru. Dios maynikiwa taqikunas. Hebreos capítulo 3. Ukatpï, kamisatix qullan ajayuxa qillqatan siskixa, jichhürutixa jumanakaxa ist'apxäta, kuntix Diosax siski ukxa. Kunatsa Tatitux jiwasarux uskpachistux chuymasarux qullan ajayuxa, jupaw irpistu, qullan ajayu irpaskistu. Jiwasanakaxa armt'astanwa, takxattanwa. Ukatxa jan walinak arstan. Awisaxa jiwasan lup'iwisanakak ist'tanxa. Hebreos capítulo 13-nxa siw. Jumanakaxa ist'apxäta qullan ajayuxa, jumanakaruxa Tatitun arupa parlxayapxätam. Jiwasa chuymas llamkt'istuxa. Ukatxa arunakap tuqiw parlxayistuxa. Yaqhipanakaxa arunak ist'asax janiy yäqapkiti, takxatapxiwa. Jan jumanakax chuymanakamxa qalarayasipxamti. Kunaratutixa kunayman jan walt'añanakax jutkanixa, janiw Diosaw jiwasaruxa irpaskistuxa. Jan qala chuymapxamti saxaya, yaqha Dios contra tukurinakjama, jupanakasti wasaran Diosaruxa colerapxäna, siwa. Kunapachatixa Israel markaxa kun jan walinak uñjkixa, uka ch'usa wasaranxa, janiw mä utjkiti, lupiwa, janiw aycha utjkiti, janiw manq'a utjkiti, jupanakaxa, ukhamanak jan walt'añanakar purisaxa, qullan ajay arup ist'aypachaxa, Diosan chuymap katuqpachaxa, jupanakaxa wal quejasipxäna, Dios, kunats jumaxa aka thakir irpanistu, kunats akham t'aqhista, kunjama, kunats jan manq'at siwta sapxänwa. Jupanakaxa jan walinak parlapxäna, arsupxäna, kunapachatixa Tatitun arup ist'apxätaxa, Tatitu irptapxätam. Jakawinakamanxa ukapachparakiw jan walt'añanak utjixa. Jumanakakiw ukxa chiqachañ munaptaxa, walt'añxa negocioma, estudiona, kut jumanakan chuymanak amuyunakamampi askichañ munaptaxa. Janiw pachpax puedksnat askichañxa. Kunapachatixa purktan jan walt'añaruxa. Ukatxa yaqharusa, yaqharu parlxay, kunats esposaxa ukhama, wawanakxa kunats ukhama, jall ukhamaxaya saptaxaya. Nayaxa wal parlayätxa, ch'amaxampikiw chiqaptañ munayätxa. Ukhakamakixa jani puedxti sayätwa. Nayaxa jani akan qhatsarxaw sayätnax. Janit jumanaka ukhama amuyt'apkta. Kutax kunas jan wali utjiwa. Evangelio sirviñax kuna walisa sasa, jall ukhamanakas utjarakipi. Pä kasta hermano utjixa. Maynixa Diosar jisk'achasa utji. Mayni ukasti. Janiw puedti Dios, janiw nax ch'amaxam puedti siri utjarakixa. Ukatxa killt'asiw Tatit nayraqatana. Nayaxa iyawstwa. Jumaxay jutjaskstaxa, naya jumankstxaya. Jumaxay dueñoxastaxa, jumarux iyawsmawa. Jumaw yanapt'itäta, sasa jall ukhama. Ukatxa Diosat tuqiruw alkati. Jupa nayraqataruw jisk'at tukt'i. Juparux arsuwa, parlxayiwa, taqi kunax lurta, jani puedkti, jani ch'amanïkti, juchararätwa, q'añütwa. Nayaxa jan walinak parlasta, jaquñch'ukista, ukakiw utji. Nayax arunaks qhanañcharaktwa. Tatit nayraqatanxa arsusta. Kuna jan walinak lup'ta, kunjamäktixa uk Tatit nayraqat arstxa. Romanos capítulo 3 leytanxa. Gentilanakaxa janiw Tatit chuymäpkiti. Jakawinakapaxa q'añuwa, juchararawa. Janiw ukat jupanakxa amuyt'asipkiti. Kunatsa ukax utji. Janiw Tatitun chuymapaxa kiti jupan chuymapanxa. Capítulo 2 ukaraka judionakatrak parlaraki. Kunanïtanas judionakaxa, Tatitun arunakapanïtanaw judionakaxa. Ukhamak Tatitun arunakapanïkasaxa, janiw jupax katuqapkänti, jupanakax doctoranakapxänwa, doctoradopxänwa, judionakaxa. Tatitun arunakapat jupanakax ch'amanïpxänwa. Wali junt'uxaya. Judionakax doctoradopxi kunat. Tatitun arunakap jupanakax yatipxän, wali sum uñt'apxäna, Tatitun arunakapxa. Ukham uñt'asaxa, kunats jupanakax maldición katuqapxäna. Aka Biblianak katuqasaxa. Mateo qillqata. Jumanakaxa jupanakaruxa jaysapxamaya, lurapxarakim, kuntixa sapktam, taqi akanaka, ukampis jani jupanakaxa lurapkiti. Kun, jupanakasti may arsupxi, ukatsti yaq lurapxi. Jupanakaxa phuqhapxänwa. Arunakapaxa mistsuwa, luräwinakapasti, jakäwinakapasti, janiw yatiqapkiti. Yatipxiwa, janiwa lurapkiti. Cristianokasa, pastorakasa, janiwa Tatitun aruparjama sarnaqapkiti. Juma qhispiyatataxaya, janiwa lurkiristi juk'ampi sapxiwa. Arsuwa, pero janiwa phuqhapkiti, kuntixa qillqataki ukhama. Iglesia taypina, jakäwinakasaxa, wali pantjatawa sarnaqtanxa. Awisaxa, Biblian kamsisa, fariseonakas, escribanakas arunakx yatiwa, parlkasaxa, ukatxa, jupanakax imapxañapänwa, lurapxañapänwa, Tatitun arunakapxa, jakäwinakapxa, jakäwinakapasti, ist'aptati, ist'aptat sumti, jakäwinakapaxa, janiw katuqapkänti Diosatxa, yatiqapkänti. Janiw jakäwinakapax Diosankänti. Janiw iyawsañ tuqinxa, jupanakax iyawsaw tuqix sarnaqapkänti. Wali, Tatitun arupaw ist'añasa. Tatitun arunak tuqixa, y ukhama ist'asaxa, ukhama iyawsaw tuqinxa sarnaqañasa. Maynix jutiwa ist'iwa, ukatxa, mä maraw kanxtasiwa, nax 5 maräxtwa, 10 maräxtwa sapxi, nax 20-xiwa. Ukatxa, jumanxa, kunjamas jumanakaxa, nayaxa secundariankayätxa, ukhatpacha Tatitun arup yatiyätxa. Arunakap yatiyät, ukat nän p'iqix lup'iwixaxa mayaskänwa. Iyawsañ tuqin sarnaqañax kunasa. Iglesiar jutasaxa ist'aña, ukatxa, iyawsaw tuqin jutañaxa, fariseonaka, escribanakaxa, wal arunakxa yatiqapxäna, yatipxänwa, jakäwinakapasti, janiw ukhamäkänti. Janiw jupanakaxa cero apsusipxänxa. Arunak Tatitun arup ist'asaxa, jiwasaxa iyawsaw tuqixa, jiwasaxa mä chillqi, mä chillqi, ukham sartañasawa. Cultur jutañatakixa, kuna horasa. Kuna horas qallti? 10 alwarsaxaya, ukhamaxaya. Ukatxa kunjams jumanakaxa amuyt'aptaxa. Arunak ist'äxa, jakäwixana. Ukatxa kunjamasa ch'amañcht'asiwa. Janir ukhata, 10 alwarsat puripxañapawa. May kutix falliwa, juk'ampi, juk'amp, ukhamar yatintawayi. Kunakast jaqixisa. Nayax qhispiyät jaqïtwa. Janiw phuqhañ puedti, ni horariok jan phuqt'añ puedti. Dios naruxa, Dios narux wal munistaxa. Janiw nan chuymaxan utjmachiti Diosar sirviñaxa. Diosan nayraqatan jiwasaxa ukxa arsusiñasaxa. Janjamakiw nax sirvkti. Nayaxa lanktasirjamat sarxaki saptati. Janiw Tatituru iyawsañampix jakañax yatiqktanti, amuyt'aptati. Janixa yatiqapktatixa, ukhamaxaya. Kunapachatix jiwasax purtanxa, ukhaxa. Ay, nayaxa ukham jan wali jaqïtwa siwa. Q'añutwa, jan ist'asirïtwa. Dios mío, jumaxa, nan Diosaxastaxay, ch'amanistaxay, naruxa khuyapt'ayasitaya. Ukham mayisiñasawa. Ukatxa killt'asisin Tatitur jisk'a tukt'añasawa. Tatitux ist'aniti janicha? Ist'anit janicha? Ist'aniwa, ist'aniwa. Patakat patak ist'an jupaxa. Khitis ukham lurapta jumanakaxa. Diosaxa churatam uka waxt'awxa. Capítulo 3. Romanos qillqatanxa, judionakaxa juchar. Capítulo Romanos capítulo 3, verso 4. Janiwa kunakipansa jan ukasti Diosaxa taqi kunsa chiqaparjamawa luraraki. Jaqinakaxa k'arisipansa ukatpi arunakapaxa akham sarakixa. Arsutanakam laykuwa chiqana uñt'atayäta. Taripatataki ukhasti atipätawa. Ukatxa pastor Andrés ch'amanchasiwa, taqi chuyma. Cristianonakaxa ukhamarakiw Tatitun sirvinakapaxa. Kunatix walipuni jiwasaxa ch'amancht'astan, jan utjkiti yanapaxa, jani uñstkiti lurawinakaxa, jani ukat juk'ampi jiltañ puedkitixa. Ukhasti, kunas mistsuxa. Kunats jan walt'ki ukax, kunas lakamat mistsuxa. Tatitux ch'amaniw suyt'aw, ukhamaxaya, Tatitu yanapt'itanxa, Tatitu taqi kuns churitayni, sasaxay suyt'ixa, Tatituruxa, nax q'añutwa, janiw aski jaqitwa, janiw jumatakjamäkti, jumanakax ukhamatixa, Tatitun nayraqatapan jisk'an tukt'aptaxa, janiw yanapkitutaxa, ukhakamak sarxa, saptacha. Jumanakaxa jan walinak arsusa, kunjams jumanakax chuymamxa jisk'a tukt'ayaptaxa. Tatitutxa, Tatitun nayraqatapanxa jisk'ar tukt'añasawa. Jumanakax wali ajayunkaptaxaya, jumanakax ch'amancht'asiptaxaya, nayaxa mayjatu nayaxa. Nayanxa jan wali arunaka, parlanaka utjitu. Janiw nayax puedkti. Jan walt'añanaka utji, kunatsa ukhamakisktxa, nax khakamak, juk'ampi ukatxa, juk'ampi kach utjkani sist nayaxa. Taqi jaqinakaxa k'aripxtanwa. Aka alwatanxa, juman ladomankiw ukaxa, uñkatapxamchi jilanakamaxa, diácononaka, jilanaka, cristiano jilatanakaxaya, kunjamas ajanup uñkatsaxa, wasur jariqt'asiptaxa, wali sum ñuk'utanas askicht'asinipta, Tatitun wawanakapa, amuyataxa, Diosaxa taqi mayniru uñt'i. Aka alwatanxa arsuwa, taqi jaqiwa, sanixa, taqi jaqiwa, k'arixa. Jumanakax iyawsaptat ukaruxa, amuyt'aptati, k'arixaya, amuyt'aptati, walikiti, ukhamaxa arsuwa. Jan jumanakax na contrayt'apxamti. K'arixaya, k'arixaya, jisa, jisa sapxa. K'arixaya, jisa sapxtawa. Jis pastor, ukhampuniskiwa sapxtawa jumanakax. Askiwa uka, sañaxa. Jumax chuymamarux iyawsasmati, Biblian qillqatanxa yatichistuwa. Taqi jaqiw k'arixa. Nayaxa kunapachkam puedtanxa ukhamaw ch'am tukt'tanxa. Jan kuna lurawinaksa uñstki ukaxa, mayjt'asxtanwa. Jan walt'añanak utji, mayjt'asxtanwa. Chuymasax mayjt'iwa. Ukat jiwasaxa, ukaxa 100.000 dólar ukhamampi alatanxa, 2010 markana. Ukatxa segunda anillot jutaptxa wali, 15 de agostompi akaruxa jutaptxa walt'a, yänak apt'ata. Diosaxa, Dios pagara churistanxa. Chikatxa, pä mararuwa churapxitanxa. Sapa phaxsiwa, 2300 dólares ukaw pagapxañaxan. Ukat mensual churatkam, ukatxa, siti jan pagapkätaxa, entonces, taqi pierdxañänixa ukhamänwa. Mayti jan phuqkañänixa, taqpacha chhaqixa, pierdixa. Wali ch'amanïtakixaya, Diosaw churistani, sasaw satänxa ukapachaxa. Ukatxa nanakax jan phuqhawapta sumxa. Nanakax apaqatapxañaxänwa. Ukata sapa phaxsi apthapipxayät, ofrendapxayät, diezmapxät. Ukat phaxsin qawqh churapxañaxänxa. Jumanaka ikirasipkak machaktaway. 2360 dólar sapa phaxsa pagapxañaxänwa. Ukatxa nanakax ch'amanchasiptwa, oraptwa. Horas, horasaxa, Tatituna jilanakaxa, Tatitur arkir jilanakaxa, aljapxäna, trabajipxäna, ukhama arrozanak, cementonak, taqikuna apanipxäna, fierronak apanipxäna. Mä phaxsi, pä phaxsi pagapxayät. Ukatxa, janiw ukat utjxänti juk'ampi, q'alaw tuksusxapxayäta. Janiti pagkañäni ukaxa pierdiñäniw sasall ukhaman. Janiw utjxänti. Nayraqataxa suyt'apxayäta. Jilanakan bolsillopa uñch'uksipkayätxa. Jilanakan bolsillopa uñch'uksisax khiti sufriend, diezme, mä phaxsi, pä phaxsi. Janiw utjxänti. Kunjams pagsnax sapxayätwa. Nayax uk uñjasaxa, mayjt'asxayätwa. Janiw ch'amawa, kunjams phuqhañänix amuyat apt'akiñäniw, jall ukham lup'ipxayäta. Janir ukkhaxa, ukat jak'acht'asiptu khitirusa, Diosaru. Tatituruw nanakaxa, Tatitu yanapt'apxitaya sasina, taqi ofrendaptwa, diezmaptwa, arrozanak, fideonak, tejanakapa, fierronak apanipxän, cañería tubonak, ladrillonak, loteadonak apanukuwapxatan, ukanak nanaka apthapisiptxa. Ukat janiw ukham utjxänti. Niw utjxit Tatitu sapxayätwa. Ukatxa oraptwa. Ukham orasaxa, Diosax ist'apxitut janichi. Ist'it janichi. Ist'ituwa. Ukataw jichhax akan utjnuqatätanxa. Mä jila utja juchanïnwa, wali mä usunïnwa, jiwxañapänwa mä jilaxa. Nayax ofrendañ munt uraqitaki sasaw saya. Ukatxa, uka alfoliopax jisk'api iytanakiwa, nax wali jach'aw janiw mantkitstan. Sobrix mantixaya. Janiw mantkiti sän, usut jaqïn jupax. Sobrixax wali walt'atu jach'a thuruwa sasa. Ukax 5000 dólar jupaxa ofrendaway. Lotep aljanawatan, ukataw jupaxa ofrendaway. Ukatxa Tatitu Dios pagarasaxa, ukatxa pagapxayätwa. Ukatxa yaqharaki purt'ani. Y hasta ukhakamakix kamachxañäni sapxayät. 2360 dólar, ni kawkhat apst'añjamäkansa. Kunapachatixa nayaxa jan uñjañ puedkayäti. Ukatxa ch'am tukt'asa. Ukatxa parlaña utjäna, murmuraña utjäna, parlakipasiñ maynit maynit utjäna. Ukatxa Tatituruki makhatapxayätxa, y Tatitux yanapt'apxitu. May kuti, pay kuti, juk'ampi kutinakawa Tatitux yanapapxitäna. Kunas juk'amp phasilakaxa, uma ch'amañcht'asiñ, umaxa wakt'ayasma ukaxaya. Kuns umax jakawiman qamasmax, ch'amaxaya. Nanxa ukhamarakiwa, Marcimon taypixansa. Esposarux parlxañ. Esposar yatichañ. Janiw puedxti saña utjäna. Janiw puedxti saya. Wawanakar yatichäwinakansa. Janiw puedxti. Wawaxawa. Nayan wawaxawa. Dios, janinax puedxti. Jumay yaticht'am. Janiw irptañ puedti. Jumakiy yatatay sasaw sxatanxa. Nayapachpa. Nana, nayax caracterxasa trukakipañ puedti. Yanapt'itaya sasa. Diosar jak'acht'asixa, Tatitur parlxayas mayasa, irptitay, yanapt'itay. Versículo 4 parltanxa. Janiwa kunakipansa jan ukasti Diosaxa taqi kunsa chiqaparjamawa luraraki. Jaqinakaxa k'arisisipkakipansa ukatpi arunakaxa akham sarakixa. Astutanakam laykuwa chiqan uñjatayäta. Taripatäkata ukhasti atipätawa. Ukatxa utji, kunaxa utjixa, ukhaw chiqpachaxa, k'arisitanakasasa uñstixa. Kunjamsa jum k'arixa Tatiturux sirvisma. Kunjamsa k'arïtawa jumaxa. Ukhamätani jiwasaxa. Awisaxa ch'amanchastanwa. Ukat janiw ukham lurañ puedtanti. Supayaxa sallqxiwa. Jumaxa qhispiyatätawa. Janiw juchanïxtati, supayaxa mayniruxa k'arintiwa. Maynisti iyawsarakiwa. Jan walt'añanakasa uñjtana ukhaxa, kunjamätansa, kuns uñjapxañänixa. Jani kuns iglesiat yatiñ munxti saniwa. Janiw sarkäti. Jamás janiw sarkäti. Janipuniw uka micros makhatkäti saptaw jumanakaxa. Chuymasanxa q'ala mayjt'atänwa. Kunats pastorax uk parlpacha. Kunats ukham six, jupa ukhama, pastora ukhamapachäna. Janicha. Nayax 30 mara Tatitur saraxa, ukatx mä jach'a edificionixiristatu. Tiempoxsa ukanaka 10 autonixiristatu, jall ukham saptaw jumanakax. Khitis iglesiarux saratax kuns nax katuqta, jall ukham sapxiw. Janit jumanakar ukham mistupktamxa, janixaya. Natxa walja kutiw mistsuxa. Narux pastorax situwa, k'ari situwa. Mä k'aristawa. Chiqas ukhampuniski. A vecexa, kuntix lurktan ukanak reconociñaxa, a vecexa, jani puedtanti, jis ukhampunista sañxa. Wali suma q'uma q'uma tuktanxa. Wawanakasa, familiasa, na lurta sistanwa. Supayax jumaxay lurstax, jumatan ch'amamachixay sistuwa. Ukatxa k'ari, jumax janiw k'ariktat suma jaqitaw sasaw six. Supayana arupaxa ukham jaqix ist'araki ukatxa. Iglesia taypina. Ukatxa uñch'ukiwa, jisk'achiwa, jaqiruxa uñch'uki. Ukatxa jisk'achi, ukhamaki jani yatkiti sapxiwa. Biblianx siwa taqi jaqiw k'arixa siwa. Ukataw Diosaxa, jakawisaxa, versículo 19, capítulo 3. Yatiraktaw liyixa, khitinakatixa uka liyipkapki, ukanakaruxa parli, taqpachani amukipxañapataki. Ukhamata taqi jaqir jakinakaxa Diosan maldicionaparu puriñapataki. Maynixa ch'amachas jupapachaki, phuqhañ muni Tatitun liyipa. Negocioskpasa, matrimonioskpansa, wawanakaspasa, taqi kuns jupan ch'amapampi phuqhañ muni. Liyi ukhama. Lurañ muni. Ukatxa, ukham, ukatxa ichaxa, sum uñjañ muni, ukat wali kusitañ muni. Jupanakaxa leyit aynachankapxiwa. Janiw phuqkaspati. Kunaks uñjanixa, jan walt'aña, mayjt'asiña, llakisiña, aynacht'aña, Tatitun Diosan maldicionap uñjanixa. 20-nxa. Chiqpachansa, janiw khitisa uka liyirjama sarnaqatapa laykuxa Diosana nayraqatapanxa katuqatäkaniti. Uka liyisti jiwasanakana juchanïtas uñt'ayañatakikiwa. Liyixa jiwasan juchanakas uñt'ayañatakïtanwa. Chiq, nayaxa Tatitun liyipxa phuqhirista janich, janiw puediskiti. Janiw liyipxa phuqhirjamäktanti. Ukatxa mayjt'asiñawti, jiwaspach juchanchasiña, llakisiña, t'aqhisiña, ukanakaw jutixa. Biblia qillqatanx siwa, jiwasa aka alwatanxa, jiwasanakatixa sum lurañ munktan ukanakaxa, taqiniwa, jan walir puripxani, puripxani. Jupanakaxa t'aqhisipxaniwa, janiw jiwaspachpax phuqsnati. Biblianx janiw taqi jaqixa k'ariw, taqi jaqiw k'arixa. Kuns jichhax pastor luraxa, akham ist'asax, kuns luraxa, ukham siw maynixa. Aka 21 ukhamsti. Ukampis jichhaxa liyixa maysaru apanukusaxa, ukampis jichhaxa liyixa maysar apanukusa yant'anwa. Kunjamatixa Diosax jiwasanakaruxa aski jaqit katuqkistu ukxa. Ukatsi yatisiwa liyin yatichäwipaxa tuqi, ukhamaraki profetanak tuqi. Mä semanat ukham mistsu, jichha sixaya, jichha siwa. Aka versículo 20-na, chiqpachansa janiw khitisa uka liyirjamaxa sarnaqatap laykux Diosan nayraqatapan katuqatäkaniti. Uka liyisti jiwasanakana juchanïtas uñt'ayañatakikiwa. Jichhaxa, kunsañch munixa. Nayaxa munawaytwa ch'amaxampi phuqhaña. Diosarux nax sirviñ muntwa. Nax yatiqat lurañ munt, janiw puedkti. Janiw phuqhañ puedti, ch'amawa. Janiw nayax akankañaxa wakt'kituti. Nax juchararätwa. Janiw puedkti phuqhaña. Ukhamaw 20-nx arsu. Ukatxa 21 kunjamsa qalltixa, ukampis jichhaxa liyin maysar apanukusaxa siwa. Yattanwa. Nayax Diosarux sirviristwa. Kunjamatix Diosaxa jiwasanakaruxa aski jaqita katuqkistu ukxa siwa. 21 purinit uka jaqixa. Janiw purkaspa. Jichhax kunsañs munixa. Uka 20-ta k'arit sapxi, 20 purisa. Janiw puedti sapxiwa. Janiw Diosarus phuqhañ puedti. Nax k'aritwa. Kunjamsa yaqharux uñch'ukixa. Nax versículo 20 saxa, 21 kamsisa. Kunas, a ver, liyt'añancha. Ukampis jichhaxa, liy maysaru apanukusaxa, yattanwa, kunjamatix Diosax jiwasanakaruxa aski jaqit katuqkistu ukxa. Ukatsi yatisiwa liyina yatichäwipa tuqi, ukhamaraki profetanak tuqi. Taqi inas jumanakaxa, ukhamak liyit maysar apanukusaxa, Tatitun justiciapa uñsti, Tatitun justiciapax kunasa, iyawsaw tuqi, Tatitur iyawsasina, Tatit Jesucristor iyawsasa. Ukaxa katuqañawa, iyawsaw tuqi Jesucristor, ukawa Tatitun justiciapaxa. Amuyt'aptat ist'aptati, pä kasta. 20-nxa k'aritanwa. Munaskakiñäniw ch'amasam luraña, juk'amp suma yatiñäniña. Janiw puedkañäniti. Uk lurawa, sañäni jakawisan, janiw puedkañäniti. Uka 20-n ukhamax, k'aritwa nayax. Ch'amaxampiki pued munta. Lup'iyuxampiki munta. Janiw Diosar puedti sirviña. Ukatxa 21 purxasaxa, nayax uka liyixa maysar apanukusaxa, kamachasa. Kunjamsa Tatitunxa, Tatitun katuqatayaxa, sistanxaya. Tatitun waxt'äwipax kunas wakicht'atanxa. Tatitun justiciapa churistanixa. Ukhama aka, ukhama ch'amasam lurasaxa janiw puedtanti. Ukatxa nax k'aritu, nax lunthatatu, nax jan wal jaqitwa, q'añutwa. Nayaxa walpin matrimoniox suman sarnaqañ pued. Kuns nayaxist, ukatxa mä jan aski jaqi, qhipaxat palir jaqi. Nayaxa 2019 maran liyta, diciembren casarasta sasin. Uka amtastati, amtastati casarasiw fechamxa, empanada aljapxayäta. Amtasiptati. Maranak paschixa, nax cuartonak pist'apiña, esposaxaru cuidasa, wawanakaxaru, a veces tuqasipxaraktwa. Janiw jumax yanapkistat kunsa. Jiwasa amuyatat kun lurtanxa, yanaptant esposaruxa. Ukatxa esposamp tuqistan ukaxa, jani yanapkistatsi. Janiw uka, kuna narux yanapkistatsiwa. Ukatxa yanapasktan, pero niw ukax cuentatäktanti. Ukatxa ch'am tukt'atwa, chuymapar purt'añataki. Janiwa esposaxan chuymapxa puedti purt'añxa, ni wawanakxarus. Nax chutu qullqi, auto, colegior aptu, is alt, ukat saraptwa, restaurante. Kunapachat parlxayta jupax colerasxakiwa. Kunakas jani yanapt'kistati siwa. Colert'asxakiwa mä wawax. Nayax wal ch'amtukt'awayt juparu purt'añataki. Diosaxa, Dios janiw puerxti, janiw askixti. Ukham jan walit. Ukham kamsis Bibliamanxa, kun sañs munixa. Janiw puerkti. Nayax wali suma hermano cristianoñ munta iglesiana, wali suma esposoñ munta, trabajon wali sumañ munta, janiw puerkti. Dios yanapt'itaya. Khitis ukharux purinixa. Tatituna ch'amapax puriniwa. Diosaw yanapt'añatak wakt'ayaski. Janiwa inakïkiti. Ukat reciénaw Tatituna uñjsnax justiciapxa. Diosaxa kunjamtixa jiwasanakarux aski jaqit katuqkistaspana, ukaxa Jesucristor iyawsatas laykukiwa, janirakiwa yaqhañasa utjkiti. Ukatix taqini jucha luratap laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkiti. Ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatawa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Diosati Jesucristoru juchana pagupjama uchi, jupana jiwäwip layku qhispiyasiñasax utjañapataki iyawsäwi tuqi. Maynixa phuqhañ muni mandamiento, muniwa taqi kun luraña, taqi akanakasti lurasiwa, jupan llamp'u chuymapaxa uñstañapataki nayra juchanakas perdonatatapatxa. Tatitun justiciapax kunasa, iyawsäw tuqi katuqaña, kunas katuqañasax, Jesucristo parli. Iyawsäw tuqixa k'aritwa, aynacht'awa, Tatitun amparap jalt'awa. Janiw Diosax narux bendiskitaniti, yanapt'itaya, khuyapt'ayasitaya, Diosaruxa, Diosaxa wakt'ayaniwa. Justiciax utjaniwa, iyawsäw tuqi, Tatit Jesucristot katuqaña. Y facilakit ch'amacha. Amuyatamatxa ch'amati, janich wakt'irjamäki. Iyawsäw tuq Jesucristor katuqañan, facilakixaya. Yaqhipatakixa wali ch'amawa. Janiwa versículo 20 purkiti, ch'amapampikiwa, jupaxa lurañ mun sirviris Tatitur. Wal alwatax saraxa. Tatituru mayixa, Tatituru sirvixa. Way, nayax estudiawa. Nayaxa utaxan wali sum apnaqax. Ukat juk'amp wakt'añ munixa. Ukham 20-nxa janiw puedxti saptaxa, versículo 20-nxa k'aritu. Nayaxa Tatitu maldicionapax katuqañatakitu. Uka Tatitur jak'achasisa, jupar ask achikt'asa, Tatit yanapt'itaya, khuyapt'ayasitaya, sas sañänixa, Tatitux iyawsaniwa, jiwasaruxa katuqistaniwa. Nayaxa walja maranakaw sapak sarnaqañataki lurawaytxa. Janiw Dios puedkti. Vueltat k'arisxarakiktu. Ukham jan walinak lurta. Janiw juk'amp puedxti, yanapt'itaya. Ukataw Tatitun justiciap katuqani. Bueno, Diosa wakt'ayawayi. Tatitu jutaway aka uraqiru. Jiwas lanti. Ukatxa jupaxa juchanakas q'ala q'ipxarawayi. Jupaxa Tatit Jesucristoxa may kuti wiñayatakiwa juchasxa p'amp'achawayxistu. Maynix siwa jani puedxti, khuyapt'ayasitaya. Tatitun waxt'äwipas suyt'utanxa. Tatitun waxt'äwipas apaqasixa, juchanakas p'amp'achistu ukatxa. Ukatxa Tatitun bendicionapax katuqañäniwa. Khitinakatax iyawsapki, jiwas lanti, juchas lanti jiwawayi cruzanxa, ukarut iyawsañänixa, bendición katuqañäni. Ch'amati, facilakicha. Jumanakax salvación katuqaptati, juchanakas q'al p'amp'achiw iyawsaptati, jumax ch'amamampi lurañas munaskaktacha. Mandamiento phuqhaxa, sirvixa. Yaqhipanakax munasipkaktaw ch'amamamp ch'axwañaxa. Jumanakaxa Tatitun ch'amap katuqaptati, iyawsaw tuqiw taqikunas utji. Ukaw Tatitun waxt'äwipaxa. Jumanakax qhispiyasiñ katuqaptawa. Ukat katuqasaxa, walja jilanakawa. Qhispiyasiñ yaqhawa. Ukat jakawixa, jakawixawa. Jiwasax qhispiyasiñ kunjams katuqtanxa. Ch'amp tuktan ukat katuqa. Nax k'aritwa. Nax junthatätwa. Q'añutwa. Jani puedkti juk'ampi. Yanapt'itaya. Ukhaw Tatitun waxt'äwip katuqtanxa. Ukatxa qhispiyasiñ katuqtan ukatxa. Ukax qhispiyasiñ katuqata, iyawsaw tuqix. Kunjamsa jakawixan lurtxa nayax, matrimoniox sum irptaxa, estudiox, jakawixa, negocioxa, trabajoxa. Khitis ch'amapamp lurañ munixa. Jumapachakiw ch'amanchasisktaxa. Kunjams qhipatataxa, wali sum luraxa, lurtati, janiwa, k'aritawa. Wali sum estudiax sistawa, kunjams jumaxa, k'aritawa. Nayaxa wali suma, nayax wali chiqa jaqiyawa, sistawa. Ukat janiw ukhamaktati, k'aritawa. Uka qhispiyasiñ katuqasaxa, ukax amtasiñasa uka chuymasa. Kunjams qhispiyasiñ katuqtanxa, Diosawa nar waxt'äw churawayitu. Nayax jiwañaxänwa, nax k'ariyätwa. Walja jaqinak tuq. Naxa, nay pachpax aka jaqix askiristi janiwa. Naxa Diosar jak'acht'asiñaxakiwa. Diosar jak'acht'asixa, Tatitu yanapt'itaya. Juman waxt'äwim katuqañ munta, kawkïrti wakt'aykti uk munta, sasina. Tatitu justiciap kunjams wakt'ayatan jiwastakix, jakawisana. Diosaxa taqikun wakt'ayi. Ukxa, Tatitun waxt'äwipxa, jikxatsnawa, trabajona, negociona, hogarapana, matrimoniona, wawanakana. Tatitu waxt'äwi churistan. Romano capítulo 3 liyt'atanxa. 27, ukhamasti, kawkinkisa jach'a jach'a tukusaxa, tukusxiwa, kunatsa janiwa uka liyirjama saratasa laykuti, jan ukasti iyawsatas laykuwa. Jichhaxa uñjtanwa mä jaqixa iyawsawi laykuwa Diosan askita katuqatätapxa. Janiwa kuntixa leyinxa siski ukaru phuqhatap laykuti. Diosati judionakana Diosampakapki, janit jan judiokisa ukanaka Diosapäkarakixa, chiqpachans jupanakana Diosaparakiwa. Mä sapa Diosakiw utjixa, iyawsañ tuqiwa Diosaxa katuqani, circuncidatarusa, jan circuncidatarusa. Ukhamasti jichhaxa iyawsaw tuqiwa leyiruxa ina ch'usata tukuytanxa, janiwa kunakipansa ukat sipansa juk'ampi ch'amawa leyiru tukuytanxa. Ukhamasti jichhaxa iyawsaw tuqisti leyiruxa ina ch'usaru tukuytanxa, janiwa kunakipansa ukat sipansa juk'ampi ch'amawa leyiru tukuytanxa. Naxa waxt'aw tuqiwa jiwasaxa qhispiyasiñ katuqtan. Leyix walit janicha, jumaxa Diosar iyawstati, Diosaxa yuqap khithanitana, mä q'uma yuqaparu, nayaw jiwañaxäna. Tatitun yuqap tuqiwa nayaxa qhispiyatätxa. Jupaxa cruzan juchax q'ipxarawayi. Ukataw nayaxa na q'umäta. Ukataw nayaxa iyawsta Tatituru. Pastor Andrés, jumax janit juchanïkta. Ukat jiskt'apxit. Ay, janit jumax sarkt bañuru. Jant q'añ jumax juch lurkta. Jumax jucharat ukhamti parlaskaspa ukhamawa. Romanos capítulo 3, verso 8 ukhanxa. Ukhamaspa ukkhaxa, kunataraki jan walinaka juk'ampi lurtansti, walïkisa ukanaka jutañapatakisti, ukatpï jaqinakaxa jan wali amtäwimpi sapxistuxa. Jumanak amuyt'añataki. Ukampisa, jiwasan jan wali luräwinakasatixa askïchixa, Diosan aski kankañap uñacht'ayañatakixa, kamsañänisa, Diosax janiw walïkiti jiwasanakaru juchanakas layku mutuyätapaxa, ukanakaxa mä qawqhakiwa parltanxa. Janiwa kunjamatsa ukhamäkaspati, Diosatix jan chiqäkchixa, kunjamaraki akapachankirinakaxa taripaspasti. Nayan k'arisitaxatixa, Diosan chiqa kankañapa jach'añchataychixa, kunjamaraki nayarusti juchañchitaspasti. Jiwasax k'aritanwa. Dios maynikiw q'umaxa, aski chiqa jaqixa. Diosar jach'añchañatakixa, maynix juchañchasiñapati, adulterañapati, juk'amp jucha lurañapati, janiw, jaqinakax uk parli. Tatit tuqiw jumaxa, Jesucristo tuqiw katuqtax qhispiyasiñ. Entonces, janiw juchaniksta, ukasti mä juk'ita ch'amjamaw jucharux puriniwa. Aka versículo 8-nxa siwa. Ukaxa, jan wali arunakampiw sallqi. Jumaxa, Tatitun waxt'äwip tuqit qhispiyasiñ katuqta. Jumanakax waxt'äw tuqit katuqapta. Uka waxt'äwix kunasa. K'aritwa, jan wali jaqitwa. Nayaxa k'arisiñapakiti, juk'amp jayrañapiti, uk sañ muni. Janiw amuyt'apkiti. Jach'ach tukur jaqipxiwa. Tatitun arunakap jisk'achapxiwa. Tatitur jisk'achapxi. Biblianx siwa. Kunats k'aritan. Jakawisanxa k'aritanwa. Q'añu sarnaqäwin sarnaqtan. Mä jaqixa, wali suma q'umäñapawa. Jumax k'arikistati, jumax jan walikisktawa, k'ari, q'añu, maldición, hasta jan walt'añanakampi, chuymamax q'al aynacht'ata. Ukatxa, ukat ukham uka jakaw apanukusaxa, jak'acht'asipxiwa, khitiru. Amuyt'aptati, uka jan wal lurtan ukaxa, k'arisktan ukaxa, kunayman jan q'añunakxa, inas jumax jan walinak parlchisma, ukat kunasa, janiw ukham jakañ munkti. Ukat nayaxa Diosaru saraxa, uka jan walinak apanuku, iglesiara katuqa, Tatitun irpäwip katuqa, arunakapamp chiqacht'ayasi. Janitixa Diosan arupa entiendepchi ukaxa. Uk ist'asaxa, arunak ist'asaxa. Ukat saptaw janiw utjkiti. Jucha, ukat jumanakaxa inakit ukhamxa, juchañchasipkasmax. Ukat saptaw jumanakax janiw juchanikti sasaxa, ukham ist'asiptaxaya. Chiqpachansa, janiw amuyt'apktati. Ukataw versículo 8-nxa, ukhamaspa ukkhaxa, kunatakiraki jan walinaka juk'ampi lursnasti, walïkisa ukanaka lurañatapatakisti, akpi yaqhipanakaxa jan wali amtäwimpi sapxistuxa, jupanakaxa Akanakwa yatichapxi sasa. Ukampis uka jaqinakaxa mutuyatañapawa wakisi. Tatitur jak'acht'asi. Kuntix Diosax wakistkatan, waxt'äwi wakistkatanxa uka tuqañataki. Ukatxa. Ukhamasti, jichhaxa, iyawsaw tuqisti, liruxa ina ch'usaru tukuytanxa, janiw kunakipansa, ukat sipansa, juk'ampi ch'amawa liru tukuytanxa. Qhispiyasiñ katuqasaxa, Bibliaxa yatichistu kunjamakäñas uk yatichistuxa, yaqhipax sapxiwa, waxt'aw tuqi sapxiwa. Kunsa apanuktanxa. Ley apanuktanxa. Janiw phuqhañäkit leyxa, ukham sapxi, ¿no? Biblia leysaxa, kunsistanxa, 31 kamsisa. Ukhamasti jichhaxa, iyawsaw tuqiti liruxa ina ch'usar tukuytanxa, janiw kunakipansa, ukat sipansa, juk'amp ch'amaniw lirux tukuytanxa, si. Pantjastan janicha. Janiw liyir phuqhaña ukiskiti. Filipenses thaqt'asipxaña. Filipenses capítulo 2, versículo 5. Kunjama amuyninakatixa, Cristox uka pachpa amuypxarakïnwa. Jupaxa, kunjamsa amuyunipktatixa, Cristoxa uka pachpa amuyunipxarakim. Kunjam amuyunikitix Cristoxa, uka pachpa amuyunipxarakim siwa. Jumanakaxa pachpa Tatitun chuymapat chuymapanipxam, lup'iwipat lup'iwini siwa. Jumanakax Tatitum jakapxas, Tatitu jakaspa ukaxa. Jumanak Tatitu Jesucristo jakaspa, jumanaka ukham jakapxasmati. Iglesian autopxaniw aka uraqinxa apnaqtan, ukham apnaqañasakit, kunjamarak apnaqañas. Apnaqama, ukatxa amuyasima. Pastor Oxoparu qunuspax, kunjams apnaqasmax. Pastor Oxoparu laduma kunjams sarnaqasmax. Matrimoniom, maxa, utaxat saram sasmati. Ukat malcriado ukham parlsna. Pastor Oxoparu jumampix kunjams jakasmax. Asxart'asaxaya. Mayjawaksnaxa nicha. Jesucristowa jumanakampiskaspax. Mä señorita uñch'ukismat, novela uñch'ukismat. Ukhamaspaxaya. Amén. Ukhamañapawa. Amuyt'añasawa, aka chuymasan sin. Tatitun chuymap katuqañasaxa. Jakäwinakamaxa mayjañapawa. Walja jilanakaw sapxi. Janiw nayax liyix wali qhit sapxi. Qhispiyatätan iyawsaw tuq. Janiw liyix maysar apanuksnati. Janiw apanuksnati. Liyix apanukpachaxa, Tatitun chuymapa katuqañasawa. Tatit Jesucristo, kunsaspasa. Kunjams Tatiturux jumax parlxayasma. Tatitun bendicionapxa, jumanakaxa jikxatapxät. Orapxañäni. Dios Awkixa, Dios pagar sumawa. Jichhürux nanakaxa, pastor William juparuw despedipta. Ukatxa uñjaptu, iyawsaw tuqip jakatapa, obrapa, taqi kun nanakax uñjapta. Mä uruxa, iglesia taypinxa, Jesucristona evangelio tuqix nanakax yatiqapxäwa, jikxatapxarakiwa. Ukatsti wali suyt'äwimpi nanakaxa, iyawsaw tuqix arkasipkäxa. Jumax Tatit bendecimäki Iglesia Santa Cruz uksa tuqir. Dios pagarapxsma Jesucriston sutipxaru. Amén. Hermano, qué triste, nuestros hijos están Sí. Ay, me he hecho llorar ya. No, así era, pues, hermana, cuando estaba aquí, ¿no ve? ¿Te acuerdas? Sí. Con la Eunice lloraba. Estabas aquí, ¿no ve? Sí. ¿Usted no llora con la Eunice, con su hijita? Sí. Me he puesto a llorar. Aquí estaban más chiquititos, pues. Sí, pues, chiquititos eran, ahora tan grandes. Cuando me enteré que se va a ir, ay, no, no sabía qué hacer. Sí, hermana, así es la vida de nuestros siervos. Sí. Ay, no, ellos están pastorando. No es como nuestra iglesia, en nuestra iglesia eternos dueños ya se creen. Sí, pues aquí no, pues ellos con su familia bien ofrendan su vida al evangelio, hermana. Sí, es verdad. Y nosotros no valoramos. Vale la pena respetar a los siervos en aquí. Debe de haber, pastor Andrés, de tan lejos ha venido su cultura, su casa, su familia dejando, y nosotros ni siquiera valoramos, hermano. Todavía orgullosa yo soy. De verdad, como dice, mentirosa, así somos. Sí, eso somos. Pero dice que siempre debemos estar al lado de nosotros, 목사님. 영원하겠어요, pastor. 이제 남 목사는 거의 다 아직 죽지는 않았는데. Aunque el pastor Nam no había muerto. 한두 시간에 죽었는데. Ya que se suponía que moriría. 아버님 마음에 이미 남 목사 죽었습니다. En el corazón.